Malawi Brief. Good morning. Once again, today is Wednesday, and a good morning for Malawi. Akuluakulu, Malawi muno ndikamanena zinthu anthu ambiri saziwa, koma vuto ndirakuti when I do these VNs, ndikamanena zinthu, some people in future, they take ownership of what I've said to be them who are doing it. I'll give you an example of all the audio clips, ma VN onse amene ndakhala ndikupanga ndi zimene zikuchitika pano, koma akuluakulu akuti ayi, ndi awa, ndi awa, azazananso uku kunama kuti ndiwowo pamene they did nothing muno mMalawi, koma chifukwa chakuti ena ni makhruku, amapeza izi ndi izi, ukaunjika apo, apo ndi apo, ndi anthu amakhala ngati zoona. Zimene ndikunena zinzakuti Malawi sizakhala mchilungamo chifukwa ambiri ndi ma political criminals and thugs. Chimene ndikunena zinthu chakuti one, amafuna zinthu zimene anzawo apanga kale kuti wazingodya m'malo mwakuti akonze dziko lino. Ndeno kumene tikupita, tikapusa, tikupita kuchimpwirikiti chakuti what we promise, it may not be what is going to happen. I have foreseen it and I see it. Why ndikunena izi? Ndithu nzoona iMCP azikabisa magalimoto kumanda, kukwirira ngati manda magalimoto odhura, chifukwa chakuti akufuna magalimoto. Akuluakulu, bweresani magalimoto onse amene mwakwirira kumanda, kaende kuti mukayike ku OPC. Ngati simutero, tikuwululani manda ake, tiwulula zimene mwapanga and muzamangidwa for almost 20 years, chifukwa imeneyo ndi treason. Imene ndi treason, kuba state properties, kuba state secrets, kukakwirira kumanda, kunena kuti ngati kuti boma sikuziwa china chilichonse. Chachiwiri ndi chakuti Amalawi, chenjerani. Ndikamanena izi, anthu amene amavutisa mu MCP, amene amaba ndrama za boma, akubweranso uku. Ambiri akubwera uku ngati akuti anthu akuti anali ndi secret network, akuti anali ndi ma ICT people amene anapangisa kuti Professor Arthur Peter Mutharika awine. Ndizonama, ndizonama. M'Malawi muno simungapangike chinthu. Apa ndiye ndikulumbira kwa Yehova, ndikuyika zina ya Yehova first, chifukwa chakuti ndikuziwa zimene ndikupanga. Since 1990 kuzafika pano, ndikuziwa china chilichonse chimene chikupangika. Akuluakulu onse amene anaba ndrama, akuluakulu onse amene akubisa ma properties aboma, akuluakulu, zinthu zina ziri kuzomba, zakusanjika, ziri kuzomba mnyumba ina yakenso ndikuiziwa. Ndikhoza kupita ndapolisi, nyumba yake ndi tiye titenge zinthu izi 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 izi, State House, ine sonse ndikuziziwa. Ndeno akuluakulu aja abweranso uku tsopano, aunjikana uku kunama ukuku kuti anali ndi ma agent secret or network ya pansi pansi yachisisi imene yapangisa Professor Peter Mutharika kuti awine zisankho. Ayi, ndizonama. Wonse, sikuti wonse 3 million amene avotera Arthur Peter Mutharika ndi mamembers ya DPP. Aa, ena anavotera Peter Mutharika chifukwa chakuti boma la MCP linalephera kuyendesa dziko lino. Boma la MCP linali la nkhanza kupha Saulos Chilima. Boma la MCP linaba zinthu zambiri, ndi zonse ndidzakuwuzani china chilichonse. Ndikuwuzani, ndipitiriza ma VN awa, ndipitiriza kukuwuzani china chilichonse chachinsinsi muno mMalawi, mpaka Yehova azapite mmaganizo a anthu kuasegura kuti yes, izi zoona, Kamlepo Kalua, izi zoona, chifukwa anthu amene wawa ngati tikuabisabe, ngati sitikufuna kunena za iwowo, ndiyoti Malawi siuzalungama. Ndikukuwuzani zoona, Mulungu amakonda dziko lino kwambiri. Zimene zapangika apa ndi mphamvu ya Chauta, Yehova, the Most High God, the Holy Spirit was involved kuti mpaka boma likhale choncho, osati wina zikanama uko kuti ayi, ndiyeyo chifukwa chaucheno mukuwapasa zinthu zakuti iwo they don't deserve it. Izi ndikunena choncho chifukwa chakuti zinthu paka pano zikubedwadi. Enanso amene tikulowanso momo, enanso ayamba kale kutengapo zina ndi zina, ayamba kale kutenga zina ndi zina kuti akumabisa, kuti azinena kuti ndi ajawa amene atenga. Tikuchenjeza anthu kuziwa china chilichonse, china chilichonse ine ndikuchiziwa. Palibe chimene chingapangike muno mMalawi kuti inafe tisaziwe, ayi. Ndeno yayi, pasanani, koma muziwe kuti Amalawi azakuziwani zonse zimene mwatenganso, zonse zimene mwabisa, manyumba amene muli nawo, maplot amene muli nawo, mabank account amene muli nawo. Ndizauza Malawi pano china chilichonse. Chwandaona kumuli chibwana kwambiri m'Malawi muno, mwayambaso chibwana kuopsa, chifukwa anthu omwewo politics akuti eye awabwera uku, eye awachoka uku, abwera uku. Imeneyo tikati tipitire ndi politics imeneyoyo, Malawi ino sitikuyikonda Malawi, ayi. Okhaokhawo achoke uku azadyeso uku, achokeso uku azadyeso uku, ambira kubwera azadyeso uku. Malawi, we need a political revolution now. Zimenezo ndaona kuti I call for a political revolution, a total, total, total government clean up, chifukwa ndaona kuti pali chibwana. Chachitatu, ku ESCOM. Ku ESCOM kwabedwa ndalama zoopsa. Ku ESCOM people were paid in different categories. Ma juniors were paid separately from a separate salary account. Ma seniors were paid separately and separate salary account. And anthu awawa ena amalandira 15 million a month, ena kumalandira 30 million a month, pamene ma juniors uku ambiri akatalandira ndi ma 400,000. Koma ndi anthu amene anali on the ground, amene anthu ali pa ground, amene anthu akugwira ntchito, amene anthu akuti magesi athima uku akulikonko usiku ndi masana. Koma awawa ama 15 million, ama 30 million, ama 25 million angogona kumangoyenda ma workshop, international trips ndi zibwezi and zibwezi. Alemba zibwezi more than 2000, zibwezi zawo aliyense, 200 directors mu ESCOM. Ndiye company chocho can survive? And this is a strategic company, chifukwa ndi imene kubweresa energy m'Malawi muno. We are talking about magesi, street light development, kaichani, ndi ESCOM. And masiku ano you cannot stay without magesi. Yes, solar system ili apo, koma magesi ndofunika kwambiri. Solar system cannot do all what ESCOM is doing. Ndeno panopo ndikufuna ndichenjeze a ESCOM, ma directors 200 amene alandira au amene alembedwa awo, ena chibale, zibwezi, makazini awo, azibambo awo ang'ono, wosiwa kulembedwa ntchito ku ESCOM. Ine pano ndikuwuzeni, since 9 nabwera kuno ine ku Malawi, ana anga salembedwa ntchito, ana anga samafuna kuti alembedwe ntchito, ana anga aliyense palibe amene analembedwa ntchito. Zikomo Yehova, zikomo Holy Spirit, mwamika wina wang'onoyo kukhala member of parliament for Blantyre Soche constituency. Ndiyamika Yehova, ndiyamika Holy Spirit, ndiyamika God. of creation, God of creation, God of creation, God of creation, the first and the last. Ineyo sinaone mpumulo m'Malawi muno. Aliyense amadira masuku pamutu paine, pamene anthu ena ku ESCOM akulemba azigogo awo, inu paka azibale wonse ama girlfriend kumalemba ntchito ku ESCOM. Ndi muti kampani ingagwire ntchito? No wonder tikuti ujeni ku Rumphi East anakayika, tinasegura transformer ina, anayika maujeni zonse za fake zijamati kachani, zijamati ma units, ma speed ka ujeni, ma meters onse a fake, sakugwira ntchito. Wina wache wankulu, girlfriend wake, abambo ake ndi amene anakaperekera ma meters iwo worth about 2 billion kwacha. Zibwezedwa ndalama zimenezozo. You will be arrested, you will be arrested. I repeat this: maakaunti amene mumapanga salary wo, akuti ma lower staff azilandira akaunti ina, maujeni ma senior staff azilandira ena. Ino kumapita ndithu, kupita ndithu, kupita kuMangochi, from all over ESCOM offices in the country, 400 of them kukakhala kuMangochi, kupasidwa ma sitting allowances 170,000 each a day. We are talking of breakfast, lunch, dinner and some snacks in between, plus allowances, excluding accommodation. Ndithu 170 to 200,000 each for 400 people, ni ndalama zingati zimene? Zakuluakulu, kondani ziko lanu, kondani ziko lanu. Anthu inu, ndikukulilirani pano, kondani ziko lanu. Dziko lathu linalakwa chani? Tinalakwa chani enafe kuti tinasintha from one party state to multi-party democracy? Many people now are claiming kuti analiso nthawi imene anali mu exile, ena kuti kaya anali kuti, ena kuti nawonso anapangapo ichi. Zonama zonse zichi, zonama. And I know what happened. Ndakali ndi moyo, ndizakuululani kusokolo kuti zonse zonama. Uyu tidapanga naye chakuti, uyu tinapanga naye chakuti, ndizakuululani and mzakhala pa mbalambanda. Yehova ndi mbusa wanga, Yehova sazandisiya ndekha. Yehova, tizakuululani chifukwa mukudya zinthu zimene you did not sweat for it. Mukunjoya pa zinthu zimene you are not supposed to do. Enjoyment should be for Malawians to enjoy the fruit of freedom. Malawians, they, I'm calling upon political revolution in this country because nobody is helping us. I have seen the attitude, laissez-faire attitude, kuti ha, ena azimenyera nkhondo, ena azidya, ena angukhala ngati kuti ana aujeni mbalame pachisa. Mbalame makatenga uko kwayikira nkamwa cho chazidya pamene paja kuti aziphunzira kukuuluka, amachita kugwa pansi. Ena they don't make it, and that is exactly what is happening in this country. Ndeno mwabisa magalimoto kumandako, katengeni usiku wa lero, mwapupute bwinobwino, mkakwirire manda magalimoto, chifukwa taziwa nambala yake, ndikuiziwa kuti ali mwakuti amene mwakwirira kumanda mu Central Region. M'mandamo anthu apita kale kukafufuza, ndetu kuziwa. Ena mwapita nawo chakumzimba uko, ena mwakabisa azifara sichitipa. Ndizoona galimoto ya boma yabwino acho chakuti wina wake anali MP wa MCP kuchipita mna, kuChitipa, ndi mnakabisa magalimoto 4 kumanda. Ndizoona zimenezozo? Amene inuyo amene muziwa kuti ndiwa MP, unali MP wa MCP kuChitipako, katenge magalimoto awo amene wabisa kumanda, ukapereke kuLilongwe usiku uno kuti anthu asakuone. Kakumbe mandawo, ukatenge magalimotowo, upite nawo kuLilongwe, failing which you will be shot dead. Ana akonso, they will be shot dead, chifukwa Amalawi akakwiya azakuukirani. Amalawi akakwiya azakuukirani. Magalimoto amene mwabawo, ayena mnali ku MBC, mwagula magalimoto pate cheap onse, ukabwezeni. Inu mungagule galimoto 2 million, galimoto ya 150, ya 200 million mukagula inu? Zona, zona, zona zimenezozo? Zoona galimoto ya boma, boma lino ziononga ndalama chifukwa cha inuyo? Mugwidwa nonsenu, mugwidwa. There's no politics of kuti ife tizinena forgiveness on thieves. political thugs. No way. Only those who wish Malawi well ndi amene ifeyo tikhala ndi national reconciliation. A Professor Arthur Peter Mutharika, munimvese chonde, munimvese. Whether you want me or not, koma munimvese ine nchakuti lead Malawians with the Holy Spirit. Take Malawians to the promised land. You have been given a chance to get rid of all these political thugs, all these criminals, all these people that have failed this country to progress. God has given you that chance. God has given you, and you are protected by the Holy Spirit. You are led by the Holy Spirit. The Holy Spirit is in your house. The Holy Spirit is in your mind. The Holy Spirit is in your blood. The Holy Spirit is protecting you. Please, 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 please. It's my humble appeal. I know I'm nothing in whatever that you are doing. I'm nothing in your whatever that management is there. I'm nothing. But please listen to me. Listen to me very carefully. You have the Holy Spirit. You have the power of the Holy Spirit. You have the power of the Holy Spirit. I should repeat that. God is with you. That's why He has sent the Holy Spirit to guide you, to protect you. Many people, many people, ananena zinthu zopusa kwambiri against you. Anakutukwanani, ananena kuti inuyo you are nothing, you never come back. Some of them, the DPP top seniors, left you alone and anayamba pa Bingu. Atangomwalira Bingu, osanathawa mpaka mtembo wa, may his soul rest in peace, unayamba kuonongeka munyumba, and Peter was alone. Nobody was with him. Nobody wanted to know about him. And today akubwera somwe acha akubwera uku kuzadya, akubisa zinthu. Aye, ena ayamba kale kumatotoraso zinthu, ena ayamba kale kumalandira makobiri. Mmene unena pano, ena alandira makobiri chifukwa chakuti tawina. Madollars akubwera, koma sakunena ku State. Madollars akubwera, akudya iwowo, ali mmahotela amo, akunjoya. Azibale wonse abwera kugona mmahotela amo, akudya, koma sitinayambe tikulamulira, koma ayamba kale iwowo kudya, ayamba kale kukhala mmahotela umo, ayamba kale kubezera pachitumbuka tuti kubezera. Ndikuwuzeni, tizakuwululani ndi maakaunti onse amene mwatengawo. Tizakuwululani ndi zonse zimene mukupanga. Tizakuwululani ndi zimene zonse zimene zikuchitika. Tizakuwululani chifukwa you are not good, doing this for the good of this country. You are doing this for your personal benefits, for your personal glory. When Malawians voted, anavutika 6 o'clock, anavutika ndi boma ili kufuna kwavapha. Boma limakana kuti lichoke, kuti livomere, sipanali masewerayi. Ndino musayambeso zinthu zopusazo chifukwa tikukuziwani. Komanso a MCP, bwezani chuma 3 trillion, mubweze. Cabinet yonse ya MCP yachakwera must sit down and give back 3 trillion kwacha to the government. Sit 3 trillion imene ndi imene yaziwika official, koma ndi 5 trillion. Mubweze. Tikupasani one year kuti mubweze. Ngati ndalama zimenezo simukubweza, mukhala pa mavuto opsa, chifukwa muzamangidwa life imprisonment mpaka tilanda ma properties anu wonse, ama girlfriend anu wonse, chikose mazu panopo. Mmene ndikunenera pano, ma girlfriends iso ayambaso kukabisaso kwa other boyfriends amene ali nawo akuseriko, wonsewo tikwaziwa. And a boyfriend iso akukatengaso ma properties abomatu, akukaperekaso kwa wina wakeso, kazino wakeso ukuso. Ah, Amalawi, ndeti tikulifunira bwino dziko lino, chifukwa zonsezo ife tili nazo, marekodi wonse, zonse zimene tili ndi maso on the ground. Pali anthu amene ndizakuwuzani in future kuti these are the people that worked so hard, these are the people that did this job, chifukwa tikuwaziwa. Andiso inu mamtolankhani ambiri mukupasidwa drama kuti muzinena zinthu zonama about the change that took place, about these elections. Mupasidwa ndrama, mupita kuma politicians amene panopa kulowaso mboma, mukatenga ndrama kuti muzidya. Tizakuwululani kuti Amalawi nonse mumve, chifukwa ife tikufuna mmalawi muno Mukhale boma loopa Mulungu la Holy Spirit. There's no kuba in the Holy Spirit. There's no destruction in the Holy Spirit. If you abuse the Holy Spirit, you will be forever condemned. You will be forever condemned, and your sins will never be forgiven. Don't use the name of the Holy Spirit for your selfish interest. Don't use the name of the Holy Spirit for your own survival. Don't use the name of the Holy Spirit for your own good. Use the Holy Spirit to glorify the kingdom of God. Hallelujah to God. Hallelujah to everything. And God is the only answer. I put God first, and the panopo tiyamba revolution ija kuti you have never seen in the history of this country, chifukwa tiurura china chilichonse chimene chilipo, chifukwa ndaona kuti people take advantage when iweyo ukumanena zinthu, ukumakhala chete. People take advantage. Let us clean up our house as well. Our house is dirty. Holy Spirit is saying our house is dirty. We should clean our house. Hallelujah to the Lord God Almighty, the first and the last. Let us clean it as well. Tikamanena za MCP, we must also clean in our houses, because in our house there's also that dirty. Holy Spirit wants cleanliness. Cleanliness is God to is next to godliness. Ndeno apapa a MCP ndikuchenjezeni, ma lodge wonse amene mwachita transfer, amene mamanga maina ma boyfriend anu mu Area 43, mu kumsalima, ku Nkhata Bay, ena mnamanga kuKaronga, ena mwamanga kuMangochi, ena mwamanga mBlantyre kwa Vumbwe, ena mwamanga kuNcharo, ena mwamanga kuje mucharo mujalimo, mwamanga zinyumba mBlantyre, mwamanga zinyumba mBlantyre rural, mwamanga zinyumba muLilongwe rural, mwamanga zinyumba mose mwambirimu, mwamanga zinyumba muNtchisimu, kuDowa mwamanga manyumba ambira secret, kuMponera ma upstairs nyumba with swimming pools. Zonsezo tikuziziwa. We have listed them all and the cost of it all. Zonsezo tilanda, zonsezo zibwerera kwa ku dziko la Malawi, zonse zibwerera kwa Malawi. Ndrama zonse pamodzi za manyumba zonse zimene zayambidwa kuba kuno ndi 10.5 trillion kwacha zimene zabedwa m'Malawi muno. Zonsezo zibwerera kwa Malawi, 10 trillion kwacha. Now ndichokeso uku, pakuti panopo ngongole yafika 28 trillion kwacha. 10 trillion kwacha zobedwa kuti kumangira manyumba, 10 trillion kwacha. 5 trillion kwacha kulowa m'matumba mwa anthu, 5 trillion kwacha, 15. 5 trillion kwacha ndalama zimene pakali pano anayuza makampeni, zimene zina ni ma 3, mukuti 3 trillion, imene ili 5 trillion imene yayuzidwa. Ndiye pakali pano, let me warn you, let me warn, teach the cover everything that Malawians have lost. Zinazo ndinena mawa, pali zambiri zimene ndikufuna ndikuwuzeni. ESCOM, bwezani china chilichonse chimene mwaba. Fati uziziwa ndrama ma billions amene mkuba panopo. Management yonse ESCOM should be scrutinized. Management yonse ESCOM should be monitored. Management ya ESCOM zonse ndi EGENCO nawonso, ndizanena mawa za ku EGENCO. Ndrama zonse zimene zabedwa kuChikwawa, ma lodge amene amanga mu along the Shire River, konse kumene kuli ndramazo zonse zimene afunabe, zonsezo ndikuwuzani mawa. Ndi stay tuned kuti mawa ndibweranso ndi zinazo. Good morning.